Егрытәи аӡфымца станциа аргыларазы аусурақәа хацыркны иҳаҩсыз ашәышықәса 1956 шықәса рзы аҭҵаарақәа анымҩаԥырга анаҩс ауп аӡы аанызкыло аҭӡы аргылара ианалага. Урҭ зегь хыркәшан 1988 шықәса рзы, аха уаанӡа аусура иаладыргахьан афымца лашара аузыжьуа агрегатқәа ҩба-хԥа. Уажәы аӡҭачы акырӡа илаҟәуп. Ресурсы воды водохранилища минимальные. Мы уже опустились ниже эксплуатационного уровня, это 440 метров. И имеем аварийный запас ещё 18 метров до 420. Это примерно 100 миллионов киловатт-часов. Егрытәи аӡҭачаҿы иҟоу аҭагылазаашьа бзианы ирдыруеит ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч анапхгарагьы. Проблема, она у нас, по сути, уже системная. Речь идёт о том, что у нас дефицит воды в Джварском водохранилище. Это связано с многими факторами. Основные факторы заключаются в том, что у нас в той или иной степени растёт потребление. И при этом в зимний период времени то количество воды, которое прибывает в Джварское водохранилище, его либо достаточно, либо недостаточно. Это связано уже с климатическими условиями. Галтәи афымца станциа аус азыруа аӡҭачы ыҟоуп Қырҭтәыла Ҵалинџьыхатәи араион аҟны. Арантәи 15 километра инарыцны аӡылбаа ҟьаны агрегатқәа аус днаруеит. Иара аӡҭачы ахаҭа аура 25 километра иреиҳауп. Иазгәаҭатәуп Егрытәи аӡфымца станциаҿы иоурыжьуа алашара аиҳарак зны-зынла ахархәаразы Аԥсныҟа ишаарышьҭуа. Потребление Абхазии вот в сутки составляет где-то 7,5 миллиона, 7 миллионов 800 тысяч, что вызывает сработку водохранилища на 1 метр каждый день. То есть, если продолжится такими темпами сработка водохранилища, то к 1 марта, ну, в начале марта уже, через 20 дней, ресурс абсолютно будет исчерпан. И станции грозит остановка просто. Иҳәатәуп Егрытәи аӡфымца станциа аҟнытә афымца лашара Урыстәылаҟагьы ишырышьҭуа. Аха Леван Мебониа иажәақәа рыла, уажәы уи аанкылоуп аӡҭачаҿы иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны. Избанзар, адгьыл иҵалан илбаауа аӡы акырӡа имаҷуп. Уи иахҟьаны Аԥсны фымца лашарада иаанхар алшоит март мзазы. Уи рдыруеит Амшын Еиқәа фымцамчы анапхгарагьы. На данный момент правительство занимается решением вопроса по получению перетока из Российской Федерации. Это межправительственные взаимоотношения. Конечно, мы очень надеемся на то, что это взаимодействие приведёт к тому, что мы получим этот переток для прохождения, скажем так, зимнего и весеннего максимума. Но, тем не менее, если вдруг такая ситуация не сложится, мы, конечно же, должны уменьшать своё потребление. В первую очередь, конечно, хочется обратиться к нашим жителям для того, чтобы они максимально экономили электроэнергию, потому что, экономя электроэнергию, мы экономим воду, и это в конечном итоге не приведёт к остановке Ингургэса. Сынтәатәи аӡын аԥхарра шацугьы ашьхақәа ирықәу асы мӡыҭӡац уаҟа ахьҭа ахьыҟоу иахҟьаны, убри азоуп Егрытәи афымца станциа аӡҭачаҿы аӡы змаҷу. Это всё связано с тем, что, несмотря на то, что на низменностях достаточно тёплая погода, в горной местности, в районе, где находится водохранилище, всё ещё минусовая температура, которая не даёт возможности таять снегу. Соответственно, если вдруг ситуация даже изменится на сегодняшний день, она не может измениться до такой степени, чтобы мы избежали либо, значит, веера, либо перетока. Зны-зынла ҳхаҿы иаҳзаагом Аԥсны афымца лашара ахәԥса акырӡа ишылаҟәу, аха иара убригьы ашәара ҳҭахӡам еиуеиԥшым амзызқәа ԥшааны. Ус еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгонаҵы, ареспублика ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәара азҵаара ӡбамкәа иаанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.